Oke, selamat bertemu kembali. So, hari ini ataupun kita akan sambung kita punya pembelajaran. Eh, kita teruskan ke bab 4 nah untuk hari ini. Dan untuk hari ini juga Cikgu buat sedikit kelainan di mana Cikgu akan rekam video. Cuma kamu terpaksa download lah. So mungkin sini dia perlukan sedikit kota. Oke, Cikgu tidak memanjangkan pembukaannya. Hari ini kita akan masuk kepada bab 4 matematik. Matematik tingkatan 4 yaitu 4.1 yaitu persilangan set. So yang kita akan bincangkan atau yang kita akan perlu tahu hari ini ialah mengikut standar pembelajaran yang inilah. Silap pula. Sekejap ya. Oke, kita ikut standar pembelajaran yang ini. Yaitu yang kita perlu capai ialah selepas pembelajaran kita dapat menentukan dan menghuraikan persilangan set. Dan kita akan buatlah hari ini. So, persoalannya ialah bagaimana Anda menentukan dan menghuraikan persilangan set. Nih, yang Cikgu gariskan. Dengan menggunakan berbagai perwakilan. So, yang kita tahu kalau persilangan set hanya akan wujud apabila terdapat lebih daripada satu set. Dia pasti lebih daripada satu set. Nih, maksudnya sekurang-kurangnya 2 set lah. So, persilangan set P dan set Q, kita guna simbol yang ini. Ini adalah simbol untuk persilangan. So, kalau kita katakan P bersilang dengan Q, itu maksud dia set yang mengandungi unsur-unsur sepunya bagi kedua-dua set dan set P dan set Q. Apa maksud sepunya? Ini boleh membawa maksud yang sama. Sepunya itu maksud dia sama. Oke, so kita teruskan. Oke, sebelum kita teruskan, di sini ada imbas semula. Sebenarnya kamu sudah belajar waktu dalam mendengar rendah untuk yang imbas semula ini untuk operasi ke atas set. So kita buat sedikit ulang kaji. Ada beberapa simbol yang mesti kamu tahu. Yang pertama simbol ini yang Cikgu bulatkan. Itu maksud dia itu adalah untuk set semester. Itulah simbol untuk set semester. Oke. So, bila kita menamakan set, ini ada satu bulatan. Kemudian ini set E, ini set B, ini set C. Semua nomor yang ada dalam set E itu adalah unsur kepada set E lah. So, kita tengok satu persatu. Di sini berdasarkan gambar jawaban di atas, cari dia ada soalan sebenarnya yang ini. Oke. So, kalau kita rujuk yang E, disuruh cari set semester. Oke. So, yang ini simbol ini yang tadi Cikgu bulatkan itu adalah set semester. Apa itu set semester? Set semester semua unsur yang menjadi bahan perbincangan. So, dalam case ini kita ada berapa yang sudah dituliskan sedia? Nomor 1 sudah ada, nomor 2, nomor 3. Oke, nomor 3. So, yang lain-lain kita akan tambah lagi selepas nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6, nomor 7, 8, 9, 10. So, di sini kita ada unsur dari nomor 1 sampai nomor 10. So, set semester adalah yang mesti di dalam unsur yang berada di dalam kotak yang paling besar ini. Oke, itu adalah set semester.
So, daripada sini kita akan tahu. Kalau kita merujuk kepada set E, yang ini, set E, kita akan tengok yang ini. So, bulatan yang E ini, ada berapa nomor? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kalau kita diminta untuk menuliskan unsur bagi set E, kita akan buat yang pertama nomor 1, kita susun dari kecil ke besar lah juga. Nomor 3, nomor 2, oke, silap sudah, bolehlah. Nomor 6, dan nomor 7. So, ini yang berada dalam lingkungan set E. 1, 2, 3, 6, 7. Yang set B, ada berapa dalam lingkungan set B? Itu adalah 1 dan 3. Oke, set C itu adalah yang ini. So, unsur D ialah 4 dan 8. Oke, Anda tahu paham yang ini. So, cikgu ulang semula, set semester, semua unsur yang ada di dalam kotak yang besar ini, atau semua unsur yang menjadi bahan perbincangan. Oke, kemudian kalau kita merujuk kepada set E, kita tengok unsur yang berada di dalam set E. Kalau B yang dalam set B, kalau C yang ada dalam set C. Oke, so kita tengok yang kedua. Simbol yang kedua ialah yang ini. Di sini ada N. N itu merujuk kepada, ini maksud dia, bilangan unsur dalam set semester. So, bilangan unsur dalam set semester ada berapa? Kita kira balik di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, bilangan unsur dia dalam set semester adalah 10. Oke. Bilangan unsur E. Nih. Bilangan unsur E, kita tengok unsur E. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Oke, so di sini ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Set B ada berapa? Ada? Oke, betul. 2. Set C pun ada 2. Oke. Boleh paham? Oke, seterusnya ulang kaji semula. Ini simbol yang ini. Epsilon. Oke. Ini. Ini yang cikgu bulatkan. Itu maksudnya ialah dua unsur kepada set E. Itu maksud dia. Ini, unsur kepada. So, maksudnya 2 itu adalah unsur kepada set E. So, kalau kita tengok set E, nomor 2 itu ada di dalam set E. Itu yang kita katakan 2 ialah unsur kepada set E. Oke. Kalau ini ada berbeza sedikit, itu maksud dia 5 bukan. Bukan unsur. Oke. So, kalau yang ini dia tidak potong, itu maksudnya unsur kepada. Ini 5 bukan unsur kepada set E. Sebab apa? Kalau kita tengok 5 ini, dia berada di luar set E. So, itu bukan unsur. Oke, kita teruskan. Oke, kita tengok pula yang ini. Dia E, tapi E dia ada E, tapi dia ada pelengkap. Itu maksudnya apa? Pelengkap set E. So, pelengkap set E ialah unsur-unsur yang tiada di dalam set E. Oke, unsur-unsur yang tiada di dalam set E. So, kalau kita tengok E di sini, E adalah 1, 3, 2, 6, 7. Yang tiada di dalam E ialah 4. Maksudnya kita akan tengok yang di luar ini. 4 sudah dituliskan, lepas 4, 8, lepas 8, 5, 9,
dan 10. Oke, ini adalah pelengkap bagi set E. Ya, nampak? Pelengkap maksudnya yang tiada di dalam E. Oke. Kalau yang tiada di dalam B, kita tengok B adalah 1 dan 3. So, yang tiada di dalam B daripada 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, itu adalah yang tiada di dalam B. Sebab ini adalah pelengkap bagi B. Kemudian C pelengkap atau pelengkap bagi C adalah yang tiada di dalam C. Yang tiada dalam C, semua yang di luar C. Yaitu dia bermula daripada 1, 2, 3, oke, 4 dia ada, 5, 6, 7. 8 masuk tak? 8 tidak masuk sebab dia ada di dalam C. Selepas 8 adalah 9 dan yang terakhir adalah 10. Itu maksud dia, pelengkap. Oke. Kita teruskan. Satu lagi, simbol yang ini. Dia macam C, tapi bukan C. Yang cikgu bulatkan itu. Itu bermaksud semua unsur dalam B adalah dalam set E. Ini bermaksud subset. Oke. Ini bermaksud subset. Itu maksud dia, subset. So, kalau dia subset, kita katakan maksudnya semua unsur B ada di dalam set E. B adalah subset kepada E. Kalau kita tengok, B itu berada di dalam E. So, kita katakan B, set B adalah B subset kepada E. Maksudnya unsur B, semua unsur B adalah unsur bagi set E. Begitu maksud dia. Oke. So, kalau ini C bukan subset kepada E. Itu maksud apa? Semua unsur C tiada di dalam set E. Oke, semua unsur C bukan subset kepada E. So, kalau di sini C bukan subset kepada E. So, C bukan subset kepada set E. Itu maksudnya. So, unsur kalau dia bukan subset, unsur bagi C tiada di dalam E. Unsur bagi set C tiada di dalam E. Oke, satu lagi yang ini. F. F ini merujuk kepada set sifar. Maksud dia, set yang tiada apa-apa di dalam dia. Ini sama maksudnya, ini adalah simbol yang sering digunakan, ini adalah set sifar. Ini maksudnya set yang tiada unsur. Tapi tata tanda set itu perlu ada. Oke. So, di sini adalah sama dengan set sifat. Tiada unsur. So, set yang tiada unsur di dalamnya. Itu maksud adalah yang ini. Yang cikgu bulatkan ini. Itu adalah maksud dia. Oke, kita teruskan. Oke, baru kita masuk kepada perbincangan untuk 4.1, yaitu apa maksud persilangan. Persilangan set. So, baru kita masuk menentu dan menguraikan persilangan. Ini tumpuan kita. Macam mana mau tahu ini persilangan set? Menggunakan pelbagai perwakilan. Oke, so perwakilan yang pertama kita gunakan tata tanda set lah. Oke, set yang mengandungi unsur. Apa maksud persilangan set ini? Secara umum dia, persilangan set E dan set B, maksudnya set yang mempunyai, yang mengandungi unsur-unsur sepunya. Masih ingat apa sepunya tadi? Sepunya adalah sama. Dia unsur kepada set E, juga unsur kepada set B. Oke.
So, kalau kita wakilkan, ini nama dia gambar raja Venn. So, di mana yang sepunya? Dia adalah terletak pada kawasan yang berwarna ini. Di sini, kalau cikgu letak dia nomor 1, katakan, maksudnya 1 ini unsur kepada E, juga 1 ini unsur kepada B. Itu yang kita katakan nomor 1 itu adalah unsur sepunya bagi set E dan set B. Oke, sama juga kalau case begini, biarpun kalau kita tengok sini, B ini adalah subset kepada E. Tetapi boleh juga kita katakan B bersilang, set B bersilang dengan set E. Sebab kalau kita ada nomor 3 di sini, nomor 3 adalah unsur kepada B. Nomor 3 juga adalah unsur kepada E. Oke, dan secara simbolnya kita akan buat beginilah penulisan dia. E bersilang dengan B. So, kalau kita rujuk kepada yang ini, persilangan dia adalah sama dengan unsur dia. Kalau kita rujuk yang ini ya, yang ini, persilangan dia adalah 3. Begitu. Oke, boleh paham untuk persilangan? Oke, so kita tengok soalan contoh nomor 1. Oke, set P diberi E, B, C, D, E, F. Kemudian set Q, E, I, O, U. Dia suruh cari P bersilang dengan Q dan lukis gambar raja Venn. So, first kita akan cari apa? B bersilang dengan Q. Yang kedua kita akan lukis gambar raja Venn. So, persilangan dia mesti unsur yang sepunya. So, kalau kita tengok sini, apa yang sepunya? Yang pertama, ini yang sama, E dengan E. Apalagi? I dengan I, ini sama. Ada lagi? Itu 2 saja kan? So, penyelesaian dia, unsur yang sama. So, P bersilangan dengan Q. So, dia adalah E dan I. Boleh juga kita tulis sebagai, kalau kita mau tulis jawaban begini, P bersilang dengan Q, ini adalah sama dengan, buka kurungan, E dan I. Oke, kemudian yang kedua dia minta, lukiskan gambar raja Venn. So, bila kita melukiskan gambar raja Venn, di sini, kita akan wakilkan dahulu bulat untuk P. P sebelum dia jadi jawaban begini, kita akan buat begini lah. P, dia bulat, oke. Begini. Di sini adalah Q. So, bila kita melukiskan atau mengisikan unsur, yang di sini nih, ini adalah unsur sepunya, yaitu E dengan I. E dengan I. Oke. Itu. So, E dengan I. Ini yang sudah dilukiskan. Kemudian yang sebelah sini adalah I, O, U, yang hanya berada di dalam Q. Dalam set Q, yang ada adalah I, O, dan U. Dan ini P pun samalah, B, C, D, F. Oke, ini contoh dia lah. So, ini cara kita lukis gambar raja Venn. So, yang ini adalah set semester lah yang di luar ini. Ini kita tidak lukis pun tidak apa, yang di luar. Lukis begini sejak pun boleh. Oke, kita tengok contoh yang kedua. So, set E diberi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke. Set B adalah 2, 4, 6, 8. Oke. 2, 4, 6, 8. Dia minta cari E bersilang dengan B. Lukis gambar raja Venn. So, E bersilang dengan B adalah unsur yang sama, yaitu E bersilang dengan B. Itu unsur yang sama. So, apa yang sama di sini? Kita tengok. Nomor 2 ada di dalam set E, ada dalam set B. Nomor 6 ada dalam set E, ada dalam set B. Nomor 8 dan nomor 4. Oke, itu yang cikgu gariskan ya. So,
Kita tengok penyelesaian, unsur yang sama E bersilang dengan B. So, kalau kita garis, kita tengok ada 4 angka yang digariskan. So, unsur yang sama adalah 2, 4, 6, 8. Atau kita boleh tulis juga jawaban kita sebagai E bersilang dengan B itu adalah sama dengan 2, 4, 6, dan 8. Begitu. Oke, Anda boleh paham? So, kalau kita tengok, bila kita diminta untuk melukiskan gambar Raja Wen. Gambar Raja Wen. So, kita tengok semua unsur dalam set B ini adalah unsur subset kepada E. Yaitu semua ada di dalam E. So, bila kita lukis, ini adalah set B berada di dalam E. Set B 2, 4, 6, 8, dan set E yang ada beberapa unsur di luar B lah. 1, 3, 5, 7, dan 9. Oke, harap boleh paham. Kita tengok pula. Oke, kita tengok soalan contoh. Ini soalan penyelesaian. Dia minta apa? Set semester adalah nomor daripada 1 sampai 15. Ini bermaksud X itu ialah daripada nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dan yang terakhir 15. Oke, ini bermaksud ini. Sebab julat dia daripada 1 sampai 15. Itu adalah nilai X, 1 sampai 15. Oke, set P ialah nomor perdana. Nomor perdana itu apa? Nomor perdana adalah nomor yang hanya boleh dibahagi tepat dengan dirinya sendiri sahaja. So, apakah nomor perdana di antara 1 hingga 15? Tapi ingat, nomor 1 dia bukan nomor perdana. So, nomor set P, nomor perdana ialah yang pertama nomor 2, 3. Oke, itu nomor perdana. Sebab dia tidak dapat dibahagikan dengan nomor lain. Dia hanya dapat dibahagikan dengan dirinya sendiri dan 1. Tapi nomor 1 bukan nomor perdana. 3, 4. 4 boleh dibahagi selain daripada 4. Contohnya 4 bahagi 2, dia boleh dapat 2. So, 4 bukan nomor perdana. Oke, yang seterusnya 5. Oke, 5 hanya boleh dibagi dapat dengan nomor 5 dan 1 saja. Seterusnya lagi 7. Oke, 7, 8 bukan. 9 boleh dibagi tepat dengan 3 juga. 10 boleh dibagi dengan 2. Oke, 11, 13, 13, dan itu sajalah. Ini adalah nomor perdana yang ada dalam julat 1 hingga 15. Oke, yang kedua, set Q. Dia bilang nomor ganjil. Oke, nomor ganjil semua tahu. Nomor ganjil itu adalah nomor yang tidak boleh dibagi tepat dengan 2. So, kita akan ambil nomor 1, 3, 3, lepas 3, 5, lepas 5, 7, lepas 7, 9, lepas 9, 11, 13, dan plus 15. Oke, kemudian kita senari pula set R, nomor genap. Nomor genap yang boleh dibagi tepat dengan 2. So, kalau nomor genap kita akan dapat bermula dengan nomor 2. Oke, 2, 4, oke, 6, 8, 10, 12, dan 14. Oke, kita akan limit sebab julat dia paling kecil 1, paling besar adalah 15. So, sekarang dia minta senaraikan set P bersilang dengan Q. Itu maksudnya kita akan cari, tengok set P
dengan set Q. P dengan Q. So, kalau bersilang kita akan ambil unsur yang sepadan. So, apa yang sama kita tengok set P dengan set Q. Yang pertama adalah nomor 2. Lepas nomor 2, nomor 3. Lepas nomor 3, nomor P dan Q. Alamak, silap. Oke, maaf, cukup padam dulu. Ada sedikit kesilapan. Oke, siap ya. Oke, kita bermula. P bersilang dengan Q. Kita set P adalah yang di bawah ini. Tadi cikgu tak ambil yang set semester di atas. So, kita tengok set P dengan set Q. Yang sama ialah yang first adalah 3. Oke, cikgu tengok yang ini. 3 yang ini dengan yang ini. Oke, 3 ini dengan 3 yang ini. Yang kedua, 5. Yang ketiga, 7. Kemudian 11. Dan yang terakhir, 13. Oke, ini adalah P bersilang dengan Q. Kalau P bersilang dengan R, kita ambil yang B, P bersilang dengan R. So, kita akan tengok P dengan R. Apa yang sama? Yang first, 2. Lepas 2, 4 adakah? Di sini P tiada 4, 6, 8 pun tiada, 10, 12, 14. Oke, maksudnya di sini hanya nomor 2 saja yang bersama. Ataupun yang unsur sepunya dia. Nomor 2 saja untuk set P dengan R. Hanya nomor 2 saja yang sama. 2, sini ada 2. Yang lain-lain dia tiada. Di sini 4, 6, 8, 12, 14. Oke, ini cikgu lupa tutup pula tadi. Oke, seterusnya kita tengok yang C. Q bersilang dengan R. Nih. So, kita akan rujuk Q dengan R. Apa yang sama? Adakah yang sama? Bila kita tengok, maksudnya kalau tiada sama, maksudnya apa? Ini adalah set kosong, begitu. Ini set kosong, atau boleh juga ditulis sebagai set yang tidak mempunyai unsur. Oke, seterusnya kalau di set P bersilang dengan Q bersilang dengan R. Maksudnya untuk ketiga-tiga ini kita tengok mana yang sama. Set P, set Q, set R. Apa yang ada ketiga-tiganya? Oke, kalau kita tengok di sini nomor 2 tiada, nomor 3 tiada di sini, nomor 5 pun tiada di sini, nomor 7, 11, 11, di sini 11 tiada, 13, 13, di sini tiada 13. Oke, maksudnya untuk P bersilang dengan Q, bersilang dengan R, ini juga adalah set kosong. Maksudnya tiada. Oke, kita beralih kepada soalan yang kedua. Sini ya. Ini sama juga. Senaraikan set. Oke. Senaraikan set E bersilang dengan B. Kita ke yang E dahulu. So, kita akan tengok set E yang ini. Yang ini adalah set B. Mana yang bersilang? 4, 8, dan 6. Sebab semua set B ada di dalam set E. So, kita akan tulis 4, 8, dan 6. Atau 4, 6, 8. Coba betulkan dulu. Oke. 4, 6, dan 8. Oke, tutup. Ini 6 ya. Iya.
4, 6, dan 8. Oke, kalau B bersilang dengan C, kita tengok. Set B bersilang dengan C. So, kalau kita tengok, B yang unsur sepunya, unsur bagi B, unsur bagi C, hanya nomor 4. So, kita akan buat 4. Oke, E bersilang dengan C. Kawasan mana itu? E bersilang dengan set C. Maksudnya kawasan yang di sini. Ini adalah E bersilang dengan C. So, ada berapa unsur di sana? 3, 4, dan 5. 3, 4, dan 5. Oke, kemudian seterusnya. E bersilang B, bersilang C. E bersilang B, bersilang C. Itu hanya ada oke. Yang unsur E juga unsur bagi B, juga unsur bagi C. Itu adalah tempat di mana yang Cikgu lorotkan ini. So, apa unsurnya? Itu adalah set 4. Oke. Boleh paham untuk persilangan? Oke, kita teruskan. Ini pun sama juga. Nomor 3. Diberi set semester adalah P, Q, R, S, T, U, V, W, dan X. So, itu set semester. Diberi ini set E yang segitiga besar, set B yang ini, set C yang ini. Oke. So, diminta senaraikan E bersilang dengan B. Set E ini yang besar dengan set B. Kalau kita tengok di sini, B ini adalah subset kepada E. Maksudnya, ini unsur-unsur ini itu adalah nilai yang bersilang dengan set E, yaitu set Q, R, dan V. B bersilang dengan C. Ini set B. Oke, kalau kita tengok yang ini. Oke, B bersilang dengan C. Adakah persamaannya? Set B yang ini. Ini set C. So, tiada yang bersilang. Maksudnya tiada unsur sepunya. Kita akan buat ini adalah set begitu. Ataupun kekal saja dia begini. Kosong. Tidak apa-apa di unsur. Tidak ada unsur di dalam. Kemudian yang C. E bersilang dengan C. E bersilang dengan C. E bersilang dengan C juga adalah set kosong. E bersilang B bersilang C juga adalah set kosong. Sebab tiada unsur sepunya yang dia adalah unsur E, dia juga unsur B, dia juga unsur C. Tiada. Oke, kita teruskan. Soalan yang nomor 4, contoh. Ini kita ada set semester 0 sampai 9. Kemudian set E dia sudah beri 1, 2, 3, 4. Set B 0, 2, 4, 6. Set C 0, 3, 9, 6, 9. Senaraikan semua unsur bagi E bersilang dengan B. Oke, E dengan B. Sekarang ini yang kita tengok. E dengan B. Ini dua unsur, kita bandingkan. So, ini persilangan. So, kita akan cari unsur yang sepunya. Apa unsur yang sepunya? 2 dan 4. So, di sini jawaban dia apa? Cukup pasti kamu tahu sudah ini. Jawaban dia ialah 2 dan 4. Oke, seterusnya. B bersilang dengan C. Oke, kita tengok pula B bersilang dengan C di mana?
Cuci padam dulu supaya jelas. Oke. B bersilang, set B bersilang dengan set C. Tengok ada unsur sepunya, kita gariskan. Sepunya adalah unsur yang sama. So, kosong, kosong. Ada lagi yang sama? Tidak sudah kan? 2, 3, 4, 6, 6. 6 sama. 6 dengan 6. So, B bersilangan C kita akan buat sebagai kosong dan 6. Begitu. Oke. Harap kamu boleh paham. Kemudian yang seterusnya. Seterusnya, kita tengok pula E bersilang dengan C. Sekarang E dengan C. Ada yang sama? 1, 0. 2, 3. Oke, ada yang sama. 3, 3. Ini unsur sepunya. Oke, 3 yang ini dengan ini. So, E bersilang dengan C adalah nomor 3. Oke, yang terakhir. Oops. Oke, yang terakhir. E bersilang Oke, yang terakhir adalah E bersilang dengan B, bersilang dengan C. So, untuk case yang begini, kita tengok yang sama atau unsur yang sepunya untuk ketiga-tiga set. Adakah? Jadi kita tengok-tengok dulu. Oke. Kita tengok. 1 ada di sini, ada di set E, tidak di set B, tidak di set C. 2, 2, sini tidak 2, 3, 4, 3, 4, 4, 4. So, jawabannya apa? Betul, dia adalah set kosong. Itu adalah D. So, sebagai langkah pengukuhan, juga minta kamu buat, ini ada pada buku teks. Buku teks pada muka surat 99. Oke. So, juga minta kamu buat pada buku teks memandangkan mungkin modul habis sudah kan? Oke. So, ini kalau soalan modul itu ada, boleh terus pada modul itu lah tulis pada ruang jawaban. Kalau tidak boleh buka buku teks muka surat 99. Juga harapan kamu buat soalan nomor 1, soalan nomor 2, soalan nomor 3, dan soalan nomor 4. So, ada 4 soalan lah yang kamu perlu buat untuk kelas hari ini. So, kita akan jumpa lagi di kelas akan datang. Kita akan sambung kepada yang seterusnya, yaitu 4.1b mungkin itu. Oke, itu saja kelas hari ini. Semoga semuanya sehat-sehat saja. Dan teruskan berusaha biarpun dalam pandemik ini. Oke, sekian dan terima kasih.